czasach, kiedy jeżeli ktoś jest ofiarą stłuczki z rządowymi limuzynami, nie może się doczekać ani doprosić o sprawiedliwość, dzisiaj naszym obowiązkiem dzisiaj jest stanie przy słabszych. To jest właśnie nowa solidarność. Stanie przy wszystkich, którzy potrzebują pomocy. Dzisiaj, kiedy słyszymy, jak setki milionów złotych uciekają z budżetu państwa w ręce kolegów, w ręce rodzin, a nie ma pieniędzy na podstawowe potrzeby, nie ma pieniędzy na służbę zdrowia, dzisiaj właśnie musimy budować nową solidarność, która pomoże nam się skupić na realizacji najważniejszych celów bezpieczeństwa i wzmocnienia służby zdrowia. Dzisiaj właśnie musimy się przede wszystkim troszczyć o naszych współobywateli. Dzisiaj, kiedy słyszymy o tym, że marnuje się miliony złotych na przeprowadzenie niedemokratycznych wyborów, gdzie nie ma żadnej nawet podstawy prawnej do tego, żeby je przeprowadzić, a samorządom, zwłaszcza tym małym, brakuje pieniędzy na edukację, na przedszkola, na żłobki, dzisiaj musimy budować nową solidarność, która sama będzie dla nas drogowskazem tych rzeczy, które są najbardziej potrzebne. Dzisiaj, kiedy widzimy czas egoizmów narodowych w Unii Europejskiej, kiedy widzimy, co się dzieje na świecie, kiedy populizm powoduje, że jesteśmy niesłychanie podzieleni, dzisiaj właśnie stąd, z Gdańska, musi do Europy popłynąć apel o nową solidarność, o budowanie i wzmacnianie wspólnoty. Bo wszyscy wiemy, do czego egoizmy narodowe w Europie doprowadziły. I wreszcie dzisiaj potrzebna jest nowa solidarność. W czasach, gdy rządzący próbują obrażać wszystkie mniejszości. Kiedy próbują czasami nas dzielić i piętnować obywateli, którzy są tak bardzo dumni ze swojej tradycji. Czy to z Podlasia, czy to ze Śląska, czy to tutaj, z Pomorza, choćby z Kaszub. Był błędny Kaszyny. Błędny Stawac, wyodgrywa ta... Wyodgrywa ta wielka rola w naszym kraju. Pokrywce jest ta bardzo ważny do naszej historii i też dla wspólnym wymyśli świetne. Sobie basa, se czuła, kul prawny ma obywatela ma. Co by wasza, miasta cynki z tyjania, jacy mają cześć na wasza kultura, skłyt pełizna i kłesze przyjuwenota.